Sacranon, a slavaia a secero erse, no ghe a mola altro. A go capìo che a xe drio farse a luna nova, ma me digo che a se ga incantà. A se smarsimo. E ora stasera ghe go domandà a me moiere cosa che aparecia da magnar. Na merda, a me ga dito. E ora ghe go dito: "Faghine meza che mi vo magnar in ostaria." A me fa vegnere el samoro. Na batalia, sì. Ostia. Na condana. E come che disea Ettore, col muin el xe sensa acua, a me toca bevare acua. Co l'acua a fa ndare el muin, a bevo del bon vin. Ogni vin fa alegria, besto in compagnia. Co tuto el vin che go bevisto inte a me vita, a ghe go za dito a me moier, diavolo can, co vago vedare i raici da parte dee raise, me farò imbotiliar e figà a me go za brusà. A ga da eser stà finca dormìa, parché co a iera svejo a lo tegnea sempre beo moio, diavolo can. Che a figa, a simo vanti col conto. Vivi. Dai che pago un altro giro, cosa te toito? Na graspa. Oro. Grasie. Tuto pagà. E ora cosa dixito? A femo na partia a briscola a schei? Ah, ma mi, eco, ma se no, podarisimo scometare anca calcos'altro. E cosa? A te discoriti? Ara che a setimana pasà in sta betola se ga voltà via uno. Finca el zugava un raio de briscola a schei co mi, capìo? Co l'aso, i ga dito, a no metaria na man sul fogo, a no gavea vardà e carte. Lo vedito queo sul bancon? Dal morto el vansava 10.000 euro, da ti 20.000. Vedi un fià ti. Cancaro sofia sul col. El lupo invita piegora a sena e se prepara col vestito bon.